Lishonile Maswati lamahle, lishonile nine benkosi lenhle. Yemukelani nathi tindzaba tensimbi yesikhombisa. Utetfulelwa ngumsakato wetithombe yeSwatini TV, sibuko semaSwati. Bito lami nginguSunny Boy ngwakaNcwane, angihambi ngedvwa, ngina Nomaxabiso wakaNkambule. Asingene kito tindzaba Maswati lamahle, sishakutele sibuke nati lethamba phambili lomuhla. Umcondzisi wetemnotfo eKing's Office Lizinyane Lindane utsi kwakhiwa kwemall letawakhiwa kaManzini letawubita 2 billion emalangeni liphupho lengwenyama inkosi Mswati wesitsatfu. Liphini landvunankhulu litsi live leSwatini liyathokota kutsi sekudvute kutsi kutholakale likhambi lekuvikela umkhuhlane i-COVID-19. Kanti-ke ngakulokunye liphini landvunankhulu litsi hulumende uyadiva tikhalo temaswati kutsi agagule tekuhlukubetana ngetebulili njengesehlakalo, kepha-ke kunetingoni lekumele tilungiswe kucala. Tindzaba. Umcondzisi wetemnotfo eKing's Office Lizinyane Lindani utsi-ke kwakhiwa kwemall letawakhiwa kaManzini letawubita 2 billion wemalangeni liphupho lengwenyama inkosi Mswati wesitsatfu. Lizinyane litsi-ke kuyathokotisa kutsi indvuna yetemabhizinisi nekutsengiselana nalabanye beyisebentisana nabo batinikele kulomsebenti lese uyimphumelelo. Lizinyane-ke lishitwe loku nakwetfulwa kwakhiwa kwale mall emcimbini lobobanjelwe eRoyal Swazi Convention Center. Umcondzisi wetemnotfo eKing's Office Lizinyane Lindani utsi lomsebenti wekwakhiwa kwale mall waba ngumcondvo wengwenyama inkosi Mswati wesitsatfu. Lizinyane litsi kuyajabulisa kutsi bantfu labafana nendvuna yetemabhizinisi nekutsengiselana basukumela etulu bente emaphupho engwenyama afezeke. It's about time that we have teams that will work for His Majesty, teams that when His Majesty speaks about a particular vision, people that will actually understand what he's talking about. Because there's nothing more frustrating than having all these big dreams, thinking about certain things, then appointing particular committees, teams to look into such projects. And every time you keep pouring yourself out, you keep pouring yourself out, and these people are just not really understanding fully the way it is. So it's really applaudable having such teams right now that are running around EPA as well. Indvuna yetemabhizinisi netekutsengiselana Mancoba Khumalo itsi Lizinyane Lindani libasite kutsi bakhone kunconcotsa iminyango lefanele kuze lo msebenti ube yimphumelelo. But today is a really, really great day, and I think based on what you were telling me just now, His Majesty is very proud that we are at this particular point in the journey. And I'm particularly excited that as we have been wallowing in our misery and complaining about the effects of COVID-19, His Majesty challenged us to say, you guys need to start working on a post-recovery strategy. And a big part of it was making sure that it is a private sector-led growth. Sihlalo welibandla lelibuke kuvusa umnotfo lowiswe kuphetfuka kwemkhuhlane i-COVID-19 Sithofeni Ginindza utsi i-COVID-19 yente bosomabhizinisi bacabanga ibhizinisi ngalenye indlela. Ginindza ubonge inkampani leletha le mall lapha eveni Intwese Developments kutsi ikhethe kuta kuleSwatini. And let's be honest, when government, obviously through the help of government and the minister and his team, came with the 30 billion initiative, there was skepticism about it. Where are you going to get this COVID? But these are examples that actually in COVID, you were able to deliver. Ginindza utsi nakwendlula umkhuhlane i-COVID-19 live libuke kutsi litawandza linani labosomabhizinisi labatawufuna kutawuhlanyela timali lapha eveni. Ndzabeni teSwatini TV kubuya Themkosi Mavimbela eZulwini. Liphini landvunankhulu Themba Masuku litsi live leSwatini liyabonga kutsi umjovo wemkhuhlane i-COVID-19 wekucala losewuya ngasemaphethelweni ekukhicitwa uveta-ke kutsi lisetulu kakhulu lizinga lekuvikeleka kulo mkhuhlane ngemuva kokuwusebentisa kwekucala. Masuku utsi live lithandazela nekutsi lo mjovo ufinyelele kuto tonke tindzawo temhlaba. Liphini landvunankhulu belikhuluma emhlanganweni wakamhlabuhlangene wetindzaba talomkhuhlane lobubanjwe ngetebuchwephesha. Liphini landvunankulu Themba Masuku litsi kubhedvuka kwemkhuhlane i-COVID-19 kwesibili kwetfuse wonke umuntfu. Masuku utsi kungumanje lo mkhuhlane utsetse timphilo tebantfu, watsikabeta umnotfo, waphindze washintsha indlela bantfu labaphila ngayo. Masuku utsi kungumanje emaSwati lasishiyile emhlabeni ngenca yalomkhuhlane angetulu kwa-120. Loku-ke Masuku ukusho emhlanganweni wamhlabuhlangene wetindzaba temkhuhlane i-COVID-19. We are grateful that the first global COVID-19 vaccine trial to reach the final efficacy analysis indicates that a high rate of protection against COVID-19 can be achieved very rapidly after the first dose. We pray for the rapid distribution of a vaccine that will cover even the most extreme ends of the earth. Masuku ubese ubekela lo mhlangano ngalesekwentiwe nguhulumende kusita emaSwati lakhinyabetwe ngenca yalomkhuhlane. Loku kufaka ekhatsi imali lebeyiniketwa labatendwe emisebentini, kudla kanye nemali yekuhlangabeta labo labacupha ngephandle kwakuleli. Masuku bese sotsi live lakaNgwane liyawuncoma umsebenti lowentiwa ngibo bonke labasebenta ekulweni nalomkhuhlane. Uphindze utsi live lililela labasishiye emhlabeni. Uphindze utsi live lililela labashiywe tihlobo tabo ngenca yalomkhuhlane. Tindzabeni teSwatini TV, kubika Themkosi Mavimbela eMbabane. Kanti ngakulokunye, liphini landvunankulu Themba Masuku litsi akusho kutsi hulumende akativa tikhalo temaSwati tekutsi agagule tekuhlukubeteka ngetebulili njengesihlakalo, kepha-ke kute akwente loko kufaneleke abuke tinhlangotsi letehlukene letifaka ekhatsi umtsetfo. Masuke ukusho loko nakemukela tintfo bantfu labatawutifacata tibange umsindvo uma-ke batikhandza bahlukumeteka letinikelwe inkampani lekhicita tinatfo yeSwatini Beverages. Njengoba bandza bantfu netinhlangano labagcugcutela hulumende kutsi akagule tindzaba tekuhlukubeteka ngetebulili njengesehlakalo lapha eveni, liphini landvunankulu Themba Masuku litsi hulumende uyativa letikhalo futsi ngekusebenzisana netinhlangano letitsindzekako uyachubeka nekucinisa tona tinhlelo tekulwa nalo lonke luhlobo lekuhlukubeteka. Masuku bekhuluma ngesikhatsi emukela timvo bantfu labatawutichafata tibange umsindvo uma batikhandza bahlukunyetwa, letatiwa ngekutsi imayimemeza, letingema-250 letinikelwe inkampani lekhicita tinatfo lapha eveni i-Eswatini Beverages. Niyati ukuthi lehhovisi lithambele embili kanganani letindzaba leti, so nabe sibukeka ngathi kucwilile, akusho ukuthi siyibukela phansi leyo nto leyo. Kusho kokuthi fanele sibuke ukuthi ngemthetho ngumuphi lesingawusebenzisa, nasesiwusebenzisa kutawufuneka tindleko letinganani, njengaloku sentile nje nyalo kunale pandemic, njengaloku kwenteka nakwentika i-AIDS. Kunemthetho le-establisha NERSA, kunemthetho we-Disaster Management Act. Lapha sibuka ukuthi-ke nangabe siyefika kuso leso sigaba sikwenta njani. Tikhona letinombolo, yebo kona sibuke tinombolo ngoba one rape is one rape too many, kepha-ke nasokufika kulesigaba sekugagula sekufuneka tonke letinto lesengitibalile nikhone ukuthi singihulumende wembube sithi sesikufakile lokhu, iphalamende iphasisa lokhu, siyachubeka siyaphambili. Umphathi walenkampani Bridget Makura uthi babone kukuhle ukuthi banikele ngaletimvo njengoba babona ukuthi liyakhula linani labomake labahlukubetekako lapha eveni. Uthi kumcoka ukuthi wonke umuntu adlale indzima yakhe kulwa nalokucala. Uthi lama mayimemeza atawubasita ukuthi uma sekachafatiwe atfuse loyo lohlasele lomuntfu, aphindze atise nalabanye bantfu ukuthi sekukhona lohlaselwako. Live laseSwatini lititsatsela etulu tindzaba tekuhlukubeteka njengoba ngemnyaka wa-2018 lashaya umthetho i-Sexual Offences and Domestic Violence Act of 2018, i-SODV, lohlose kucedza kuhlukubeteka lapha eveni. Etindzabeni teSwatini TV, kubika Samkelisiwe Khoza, kanumbiko uhlanganiswe nguNelisiwe Ndlangamandla eMbabane. Indvuna yetemvelo Moses Vilakati itsi kusifiso selitiko kutsi indzaba yemaplastiki langcolisa live igcine ingasatekwa, agcine kaphele nya kuleli. Indvuna-ke ivakashele titolo ngekwehlukahlukana kaManzini kugcugcutela sive kutsi nguloyo akabe nesakhe sikhwama sekuphatsa kubete lophatsa liplastiki. Indvuna yetekuvakasha Moses Vilakati nemalunga elibandla letekuvakasha i-Eswatini Environment Authority avakashele titolo letinkhulu edolobheni lakaManzini ngenhloso yekugcugcutela kutsi nguloyo asale aba nesikhwama sakhe uma ayewutsenga esitolo angasasebenziswa emaplastiki etitolo. Indvuna itsi emaplastiki anyukubeta imvelo, ngakho-ke sekuhambiswa embili kuphatfwa kwetikhwama. Sibonile kutsi lamaplastiki wona kunene ahlukumeta imvelo. Sithe sithi siyabala kulamalanga sathola ukuthi ngenyanga emaplastiki lasuka kuleti tolo ayenza ku-1 million. Onke ke lawo maplastiki kusho ukuthi aya lapha eveni. Kungako sibona ukuthi nguloyo naloyo salaphatha sakhe isikhwama. Lokusijabulisako Nkosi ngokuthi siyababona bonke labantu bayajabulela lo mkhankaso futhi batiphethe letikhwama tabo. Sithi kabaqhubeke kulele bakwendawo. Umphathi wesifundza sakaManzini Chief Gija utsite uyawesekela-ke lo mkhankaso welitiko. Angisho ukuthi lo mkhankaso ngiyawusekela ngenhlitiyo yami yonke. Ngibonile emaplastiki alimata netinkhomo ekhaya emphathi tinkomo tenkosi tafa, letinye tadle emaplastiki, tatfolakala kugcwele emaplastiki ngekhatsi. Ngangabona-ke nenkukhu, inkukhu idla lokuthitha ekhatsi eplastiki, iplastiki lakhacela yagcina seyigijima engathi sibheka kuphi le nkukhu ngokuthi sekugcwele iplastiki, iba siyalikhipha lisaphuma iplastiki, akusaphefumuleki. Emaplastiki abalimatele bantfwana, bagcine sesangena ekhatsi eplastiki nangasakhona ukuphefumula. Lamanye-ke emakhasimende labawusesitolo se-OK eNgwane Park abese aphiwa tona-ke tikhwama tekuphatsa. Liplastiki-ke litsatsa iminyaka lengama-400 kubola emantini, bese kutsi atsatsa lengaba yinkhulungwane iminyaka kubola emhlabatsini. Lo mkhankaso-ke wentelwe kugcugcutela kuhloba eveni laseSwatini. Ngengiyani Msibi etindzabeni teSwatini TV eNgwane Park. Losabambe kuba indvuna yetekwatisa Mancoba Khumalo sewubonge tinkampani letingekho ngaphansi kwahulumende ngekusekela abafundzi bemanyuvesi emisebentini yetebuchwephesha labayentako. Indvuna-ke itsi loku kuyabakhutsata abafundzi kutsi-ke bafeze emaphupho abo. Indvuna beyimelelwe ngumabhalane lomkhulu kuleli tiko Maxwell Masuku nakuhonyeliswa-ke bafundzi bebenta imisebenti yetebuchwephesha ekwaluseni. Njalo ngeminyaka inyuvesi yaseSwatini iyaye ibe nemncintiswano wekuhlomelisa bafundzi elihlangothini lwetebuchwephesha. Umkhuhlane i-COVID-19 wente kutsi lonyaka ubanjwe kusebenziswa tona-ke tebuchwephesha. Le misebenzi yebafundzi-ke isekelwe libhange le-FNB. Indvuna yetekwatisa Manqoba Khumalo lebeyimelelwe ngumabhalane lomkhulu kuleli tiko Maxwell Masuku ibonge labesekele lemisebenti yebafundzi, yatsi bafundzi uma basekeleka ngalolu hlobo bayakhona kubona emaphupho abo aphumelela naloko lebakwentako bangakwenteli nje lokuchutselana, kodwa-ke bachubeke batiphilise ngako kute kundlondlobale. Most important, strengthening the national system of innovation. People need to know about the fruits that technology can bear. Nozizwe Mulela lokhulumela libhange le-First National Bank utsi balibhange batawuchubeka babasekele bantfu labasha bate babone umphumela wawo-ke imisebenti labayentako lengama-projects ensha kuto-ke tebuchwephesha. But we have to create enough space for them to use the energy and curiosity of their youth. Technological innovation will play a significant role in providing that space and helping the country leap forward. Lekungibona-ke badlela ubhethu kube yi-DT Technologies, kantsi-ke bahambe nemali letinkhulungwane letingema-30, 30,000 emalangeni. Tanaka Masarurambi utsi le mali itabasita ekukhuliseni ibhizinisi yabo. You've given us something that us as students, we feel like, okay, you really care about us as students. Utsi umkhuhlane i-COVID-19 ubente bacabanga tindlela letinye letinsha tekubhanga nekusebentisa konke-ke lokutfolakala ebhange, umuntu ahleti ekhaya asebentisa tincingo achofota. Lamajaha lamabili-ke asavele anayo ibhizinisi lekayichubako kungumanje. Kubika Giyane Msibi ngesekwaluseni. Sithombe selidolobha lakaManzini sitawushintsha kusukela eminyakeni lotako. Lokho kutawentiwa kwakhiwa kwemall letawubita 2 billion wemalangeni. Lena mall ke lekuthiwa itawuta nemisebenti lelinganiselwa ku-100,000 nayisakhiwa. Le mall ibuke kutsi itawuba netitolo letengcako ekhulwini kantsi kutsiwa itawuba lapho kune-Old Trade Fair khona kaManzini. Umphathi wenkampani yahulumende lebuke kukhanga bosomabhizinisi bangephandle kutsi batohlanyela timali lapha eveni i-IPA Sibani Mngomezulu utsi lokwakhiwa kwale mall angeke kulethe imisebenti kuphela kodvwa kutawukhutsata emaSwati kutsi angene ebhizinisini. We are excited about the anticipated impact of this investment in the country, especially its proximity to the Mavuso Trade and Exhibition Center, which we manage. As IPA, we are excited about the collaboration with sister agencies and stakeholders, Manzini City Council, the Ministry of Housing, and others. Umcondzisi wenkampani letawakha le mall iNtwese Developments Herbert Theledi utsi lesakhiwo sitawubita kakhulu kodvwa sitawakha nematfuba emsebenti lamanengi. We believe this center will create during construction just under 1,000 jobs, and then on a permanent basis, permanent jobs that will be created are estimated in the first phase to be just under 1,400 employment opportunities. Lochaze ngalesakhiwo kube ngu-Antonio Souza lotsite le mall itawuba yinkhulu ngangokube iBhunu Mall itayiphindza katsatfu kantsi-ke itawucala kwakhiwa eminyakeni lotako ngenyanga yaMabasa. Utsi basatawetfula labakutfolile ngekuphitsitela kwetimoto kuleli dolobha nekutsi kungentiwa njani ngako. We do understand that we're going to deal with it later, a bit of the transport, but you can see that the Ngwenya Road that comes into Manzini is really the one that they're battling to accommodate the traffic. So the idea is to take traffic off that Ngwenya Road and try and divert it through the mall and through a ring road, which these studies are still going to be shared with the Manzini Council. Labanye labatawutsintseka kulokwakhiwa kwale mall ngulabasebentisa sikhumulo setincola letitfwala sive kuleli dolobha njengobe kunesifiso sekusakha kabusha nakwakhiwa le mall. Tindzabeni teSwatini TV kubuya Themkosi Mavimbela eZulwini. Inhlangano yetempilo yakamhlaba kuleli ibambisene nelitiko letempilo sebacaleke umkhankaso lowatiwa ngele kwende konke lohloseke kutsi emaSwati acinisekise kutsi benta tonke tindlela letibekiwe kuvikela umkhuhlane i-COVID-19. Ngekusho komchumanisi walenhlangano Winile Mavuso, kubhekeke kutsi lo mkhankaso utsatse emalanga la-18. Inhlangano yetemphilo yakamhlaba lapha eveni kanye nelitiko letemphilo sebacale umkhankaso lowatiwa ngela kwende konke lohlose kutsi bantfu bachubeke ngekutivikela ekutfoleni umkhuhlane i-COVID-19. Mchumanisi wenhlangano yetemphilo yakamhlaba kuleli Winile Mavuso utsi kubhekeke kutsi lo mkhankaso ufike kuto tonkhe tigodzi telive, emaSwati afundziseke kabanti ngalomkhuhlane, bantfu batiphephise kanye nalabanye kute kutsi live lingatikhandzi selibuyela emuva. Sisukumisela umkhankaso we-Do It All. Sithi ngesiswati kwende konke lolo kufanele kutsi ukwente ukuze utivikele ku-COVID-19. Utakhumbula kutsi nyalo sesikhatsi sabokhisimusi sitaba nebantfu labaningi labachamuka ngaphandle kwakuleli live lababuya emisebentini. Siyagcizelela lokho kutsi kwende konke, ugeza tandla, ugcoka sifonyo sakho, phindze ugcina umgamu emkhathini kwakho nalomunye. Nalamadolobheni ke lasikhona khona namuhla sitokhuluma wona lo mlayeto. Dokotela Angelo Sholo chamuka etiko letemphilo uchaze kabanti ngekuthi emaSwati atawusitakala kanjani kulomkhankaso. While we are screening, we are looking for any flu-like symptoms. Once we find any flu-like symptoms, we take Kulomkhankaso lona sitawucinisekisa kutsi sifundzisa wona emaSwati ngalomkhuhlane we-COVID-19, siphindze futsi siwahlole kutsi ete yini lona mkhuhlane. Umbiko lokhishwe indvuna yelitiko letemphilo ngalesine uveta kutsi bantfu lesebatfolakele banemkhuhlane i-COVID-19 lapha eveni bangu-6,474 kantsi lesebasishiyile emhlabeni bangu-122. Tindzabeni kubika Temalangeni Dlamini na Fabrice Musonera eMbabane. Bafundzi labangema-350 ngalesihlanu baphothule ekolishi labothishela iNgwane Teachers Training College. Ngesizatfu-ke semkhuhlane i-COVID-19 losolo ukhungetse live nemhlaba wonke, labafundzi baphothulwe ngetebuchwephesha basemakhaya ngekuhlukana kwabo. Mphatsi waleli kolishi Dr. Amos Mahlalela utsi uyababongela bonke bafundzi labaphasile. Sebaphotfuliwe bafundzi labacedze umnyaka wabo wesitsatfu ekolishi labothishela iNgwane Teachers Training College. Umphatsi welikolishi Dr. Amos Mahlalela utsi noma bekumatima kuchuba tinhlelo tekufundza ngenxa yemkhuhlane lokhungetse umhlaba wonke i-COVID-19 lowabita kutsi bafundzi bafundzele emakhaya. Mahlalela utsi noma kunjalo uyajabula futsi uyababongela bafundzi kutsi bakhonile kufundza bate baphotfulwa. Ngilo vele lesuku njengalokubona nje laba bala ekhaya, staff bagcwele la eholeni, ba-celebrate lona lolu suku. Bantwana bethu ke bona batalo-celebrate le makhaya labakhona khona. Iplani yethu beyithe lamuhla start to celebrate ngala, kube nalabantwana ba celebrate, kwasebe ke kuba nema technicalities lathile labe saphazamisa. Kungako nje i-streaming seyitawentiwa kusasa. Wena wekunene, umntwana uma yawufunza noma kusesikolweni noma kwi-institution, kufanele akhiphe wonke amandla lanawo, ngoba empeleni udele kona lokho. Simnika kudla, simnikele iclass, simnike thishela. Sizathu ke sokungaperformi unako konke lokho angisiboni. Celane Shongwe lobe yingcenye yebafundzi labalishumi labaphotfuliwe lababetihlabani utsi ubonga umdali lomsitile asafundza ekolishi wate wacedza. Kwami nje kungaba kubonga umdali lowente konke namhla ukuthi ngigcine nami ngiphumelele, gcine ngibitiwe njengomntwana lobehlule bonke ngwane, outstanding student. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu amane aphindze angisite ngichubekele embili. Dr. Mahlalela ubonge litiko letemfundvo, bothishela belikolishi kanye nebafundzi ngekubambisana kufundza kusachubeka. Etindzabeni kubika Sifiso Nxumalo, nginasimuva Shongwe, siseNgwane Teachers Training College. Libandla lelilawula kusebenta kwemandla agesi eSwatini Energy Regulatory Authority litsi-ke kubalulekile kutsi emaSwati abe yincenye yemisebenti yekukhulumisana nenkampani yamagesi ngesicelo sekunyuka-ke kwentsengo yagesi kute-ke kutsi nabo bakhone kusitakala. Lokho kuvetwe ngumphatsi waleli bandla Vusi Mkhumane ngesikhatsi-ke kukhulumisana ngendzaba yekunyuka kwentsengo yagesi emhlanganweni lobanjelwe ehhotela iGeorge Hotel. Libandla lelilawula kusebenta kwemandla agesi kanye nenkampani yemagesi kuleli bahlangene netinhlangothi letitsintsekako kutawukhulumisana ngesicelo sokwenyuka kwentsengo yagesi, lapho khona inkampani yemagesi i-EEC yafaka sicelo sekuthi intsengo yagesi ikhule ngalokusikhombisa ekhulwini. Umphathi welibandla lelilawula kusebenta kwemandla agesi Vusi Mgumane uthi emaSwati kumele abe yingcenye yale mihlangano lechubekako kute kutsi nabo bakhone kuletha imibono yabo kwentiwe tincumo letifanele. Kusita ekuthenini kokucala kwabona kuyabasita lokuthi bathi ukuthi kuze bangabhadali kakhulu ngagesi kufuna bamsebenzise njani gesi. Kuphindze kusite nemlawuli ekuthenini ngoba ngeke abe khona eveni lonke kanye kanye abuke, bayakhona kufaka imibono ukuthi la kuyadlabhatiseka, ngoba sithi uthi lo mthetho yebo kona lona locelile kufuna atithole tonke tindleko tokukhicita, kepha siphindze uthi lo mthetho kufanele abe asebentile ngelizinga lelisetulu kubede budlabha. Kulo mhlangano lobuke tindzaba tekunakekela bathengi enkampaneni yemagesi, James Mabunza uchaze ngetindlela tekusebenta, wachaza nekuthi kude kuthi emaSwati angabhadali igesi lobita imali lenkhulu kumele bawusebentise njani. I can assure you njengema-customer ethu ukuthi tindzaba tebudlabha siyatibukisisa, sitibukile nalapha, akusito vele tikhona. In terms of nabe ngakusho ngesingisi bengathi the issues of efficiency. Libandla lelilawula kusebenta kwemandla agesi kanye nenkampani yemagesi bakhutsata amaSwati kutsi babe yincenye yemihlangano lekhulumisa indzaba yentsengo yagesi ngobe udzinga sonkhe sive semaSwati. Tindzabeni kubika temalangeni Dlamini nginamzumkhonda kaManzini. Umphathi wesifundza sakaHhohho Mntwanenkosi Tsandzile utsi-ke sive semaSwati asitigcine siphephile kulo mkhuhlane i-COVID-19 ikakhulu-ke njengoba sokhomba-ke kubuya ngemandla. Utsi-ke sifundza sakaHhohho sinensaya lenkulu yekutsi-ke sihambe ngemigomo lebekiwe njengoba-ke tinombolo tikhomba kutsi solo sisesibili ngebantfu labanalo mkhuhlane. Lokhu-ke umphathi sifundza bekakusho ngesikhatsi libandla libuke lo mkhankaso liyowuvula liphindze liwumemetele edolobheni laseBuhleni ngalesihlanu. Ifonyo tethu sigeze tandla sihlale sichelelane lokunengi. Kulandzela kutsi natinge-25 enyangeni yeMphala, Ndvunankhulu Ambrose Mandvulo Dlamini wetfula ngalokusemtsetfweni umkhankaso lohlose kuncoba umkhuhlane i-COVID-19 lobitwa ngekutsi ngumgcini wesive. Libandla lelibuke lomkhankaso belitiko letemphilo, luhlangotsi lwahulumende loluphunga tehlakalo, libandla lelilwa ne-COVID-19 leliholwa ngumphatsi sifundza sakaHhohho kanye nebaphatsi belidolobha laseBuhleni. Bahlangene edolobheni laseBuhleni kutowuvula baphindze bamemetele kucala kwalomkhankaso. Umphathi sifundza kaHhohho Umntfwanenkosi Tsandzile utsi sive asigcinane singathelelani lomkhuhlane lesewukhomba kubuya ngemandla. Mgcini wesive sowuphindzekena wahamba waya ngembidlanyanyana ngetinyathelo wangenisa abantwana labancane njengoba sicedza kuva kupresentation yakhe. Sivile nekokuthi nalabakhubatekile ubafakile ehlelweni lakhe kokuthi utawukhulumisana nabo kanjani. Siyathemba ke ukuthi bekunene lokhu kutakwenta ukuthi lo mkhuhlane ugwemeke. Indvuna yesigodlo saseBuhleni Sebenzela Khumalo ithi lo mkhankaso udlala indzima lenkhulu kufundzisa sive nge-COVID-19 nekusikhumbuta ngemigomo lebekiwe kulesikhatsi sekuphitsitela kwekuphela kweminyaka. Labagcini bathi bayiphosa inkabhayi bathi sonke sibagcini. Hayi bona bathi wena gcina nangilo la eceleni kwakho. Nalo ugcine lo la eceleni kwakho. Wandile Mavuso lobukete kuchumana ehlangothini loluphunga tehlakalo utsi lo mkhankaso umgcini wesive utokhumbuta sive kutsi sichubeke silandzele imigomo yahulumende, siphindze sigcoke tifonyo, sigcine umkhatsi, siphindze sigeze tandla ngemanti lahambako. Kanti umcondzisi welitiko letindlu nekuthuthukiswa kwemadolobha Gordon Mbuli utsi babonga kubambiseka kuleli dolobha ngetintfo tekutivikela kulomkhuhlane letifaka ekhatsi emathange emanti. Etindzabeni kubika Phumaphi Msweli eBuhleni. Inhlangano yabantu labasha i-Eswatini National Youth Cooperative Alliance seyihlanyeleke tihlahla letingu-120 ebandleni le-Divine Healing Ministries kaManzini. Lisekela lamangameli kule nhlangano Lungelo Mdluli utsi babantu labasha batawuchubeka nekwenta imisebenti yekonga imvelo kanye-ke nekulwa nekugucugucuka kwesimo selitulu. Inhlangano yebantfu labasha i-Eswatini National Youth Cooperative Alliance yachubeka ngemkhankaso wayo lowatiwa ngelekuthi i-Go Green lohlose kuhlanyela tihlahla letingu-10,000 etindzaweni letehlukene lapha eveni. Bantfu labasha balenhlangano bavakashele libandla le-Divine Healing Ministries kutawuhlanyela tihlahla. Lisekela lamengameli walenhlangano Lungelo Mdluli utsi kusukela lomkhankaso wasungulwa sebahlanyele tihlahla kuto tonkhe tigodzi telive nekutsi bayethemba kutsi batalifeza liphupho lwabo lwekutsi babe batihlanyele tonkhe ngenyanga yeNdlovu lenkhulu eminyakeni lotako. Kumcoka kutsi ngalo mkhankaso wethu as much sikhulumela climate change, ukugucuka kwesimo semtulu, nalokunye sifuna kukhutsata le youth esine e-Africa kutsi i-youth ayihlangane ite nema-idea ema-cooperative tihlangano telibambisano tokhona ukuthi nabo bakhone kutiphilisa as sibona abantu labasha kude umsebenzi. Umfundisi welibandla le-Divine Healing Ministries Dr. Nash Shongwe utsi lo msebenzi lo wentiwa bantfu labasha muhle kakhulu, wakhutsata nalabanye ukuthi bente imisebenti lehlose kuthuthukisa live lakaNgwane. Sibese sibonga ke nale youth yalapha kaManzini, le region yakaManzini le bona ukuthi awu asemane nalapha eDivine iteto hlanyela. Sithi nje siyabonga kakhulu ku-Ministry of Tourism ukuthi awuqhubeke lo msebenzi nale youth ichubeke vele, ngoba uma ngabe ibhizi isebenza kanje. Ayinawo lento ingathathi ilungu. Lo mkhankaso uhambisana nemkhankaso lowasukumiswa ngundvunankhulu welive wekuthi amaSwati ahlanyele tihlahla onke imvelo, i-National Tree Planting Campaign. Tindzabeni kubika Temalangeni Dlamini, nginamuzi Mkhonta kaManzini. Malanga lamahle kulesikhathi samanje sitawubuka nangombiko lokuphuma etiko letemphilo ngemkhuhlane i-COVID-19. Basithupha ke bantfu labatholakele nemkhuhlane i-COVID-19 kulelanga lanamuhla lapha eSwatini. Ngekusho kwembiko betemphilo ingu-515 imiphumela lebuyile lapho labasithupha batholakeleke kutsi banawo lo mkhuhlane. Lesekwenta-ke sibalo sebantfu labatholakele nalo mkhuhlane kutsi-ke sibe ngu-6480. Lo mbiko-ke ukhomba kutsi bangu-286 labalashelwa lo mkhuhlane, bangu-6066 labeluleme kulo mkhuhlane, kantsi-ke bangu-122 lesebasishiyile emhlabeni, kantsi-ke labasithupha babhaliselwe kunakekelwa. Ngetifundza, sifundza sakaManzini sina 2971 webantfu labatholakele nalo mkhuhlane, sifundza sakaHhohho sona sina 2415 webantfu-ke labatholakele nalo mkhuhlane, bese-ke sifundza saseLibonjeni sina 570, kantsi-ke sifundza saseshiselweni sona sina 524 webantfu labatholakele nalo mkhuhlane. Masotla mahla sibahlole titolo sitsi nekunatsa emanti, nasibuya-ke tindzaba tiyachubeka. We have come a long way and overcame challenges. As a nation, we stood together and withstood the HIV and AIDS onslaught. From being labeled the country with the highest HIV infections, today, way ahead of time, we have shown the world what we can achieve as a nation united. We have met the global target of 95, 95, 95. You and me stood together, united. We have a shared responsibility, Eswatini, in solidarity to end AIDS by 2022. ShopRite is your home of low prices this Christmas with unforgettable savings on everything you need. Stock up this festive season with great deals like 1 kilo of Rama spread for bread, only $31.99, and 1 liter of Pure Joy fruit juice blend, just $14.99. Don't miss out on unforgettable savings at the home of low prices this Christmas, only at ShopRite. Lower prices you can trust, always. Can exploring Eswatini be made possible? Swipe your debit or credit MasterCard and stand a chance to win an all-expenses-paid trip to Vakasha Lodge for you and your plus one. Driven by Isuzu, the official vehicle partner. Explore the Kingdom of Eswatini with Standard Bank. Standard Bank, it can be. Hi-Fi Corp, where Santa shops for the best deals. Get the Samsung A01 smartphone for only $2499, or this 257-liter KIC fridge freezer with metallic finish for a low $3,999. Or catch the action on the Sansui 55-inch Full HD LED TV for a low $4,999, save $500. Prices valid from 2 to 24 December. Hi-Fi Corp, your everyday deal destination. T's and C's apply. Usabukele wona umsakato wetithombe lohamba phambili eSwatini TV, sibuko semaSwati, kantsi-ke leti tindzaba tinsimbi yesikhombisa. Nawusanza kusivulela, siyakwemukela. Maphoyisa eMbube nesive akaHlatsi ngalesine abambe inkonzo yekuthandazela lifu lelimnyama lelehlele indzawo yakaHlatsi ngemva kokuthi bantfu labaningi basishiyake emhlabeni ngetindlela letahlukahlukene. 15 bantfu lesebabulelene endzaweni yakaHlatsi solo kusuke umnyaka. Lobekamelele umphathi wemaphoyisa esifundza saseshiselweni Charles Magagula utsi sive salendzawo siyalila njengoba nelizinga lekulahleka kwebantfwana lenyukile. Silethe imithandazo ukuthi mhlambe sihlanganele nesive sakhona kaHlatsi ukuthi sithandazele natini timo letisivelelako endzaweni yakhona la kaHlatsi. Kunetimo lesitibonako letisivelelako letihlasimisa umtimba endzaweni yakaHlatsi, lesi sicabanga ukuthi siyadzinga ukuthi mhlawumbe singemaphoyisa sibambisane naso sive, sicele yena uNkulunkulu ngoba Sisodvwana kulokunye inhlakanipho kubantu baye bacabanga ukuthi amaphoyisa asebenzisa kutintfo letitsite. Sesinyalo-ke sitohlanganisa le mfundziso lesiyifundzako simaphoyisa ekolishi, kodwa-ke kuko konke siyawati umnikati wako konke kutsi nguloqhamuka inhlakanipho levela ngenhla. Umfundisi MV Simelane welibandla lase-Evangelical Kahlathi ubonge emaphoyisa embube sive akahlathi ngekuhlanganisa lenkonzo. Ukuthi konke lokhu lesikucelile kuye uNkulunkulu sovele sosiniketile kona. Ngase nje ngiloko nje basically kakhulu kakhulu sibafundisi lokuthi siyakholwa ukuthi uNkulunkulu lomthandazo lo wentiwe lapha usivile nje abantwana bakhe, nani njengabafundisi sibambisene emaphoyisa siyakholwa lokuthi kutawuhamba kahle konke. Bange-20 bantfu lesebatfolakele batibulele kahlathi kulomnyaka. Magagula utsi inombolo yebantfu labatfolakele bafile nje pheceleti ema-sudden death nayo ilinani lelikhulako. Etindzabeni kubika Sifiso Nxumalo, nginasimuva Shongwe, Kahlathi. Sive saseGamula phasi komphakathi wakaMathenjwa solo-ke sibabata sakhiwo sesikolo lesisha lesiphakeme i-high school. Lesive-ke sithi lesikolwa basakhelwe yi-JICA Foundation yelive laseJapan. Sive sendzawo yaseGamula phansi kwenkundla yaseNkilongo emphakathi waseGamula kaMathenjwa solo sibabata tinini tenkhosi telive leJapani letibasite ngekubakhela sikolwa semabanga lasetulu i-high school kulendzawo. Lesive sitsi bantfwana bebahamba emakhilomitha lalishumi nakubili kuya esikolweni lesitfutane sendzevane. Labe bafundza khona kululile kakhulu vele nabahamba ngetinyawo, nala ekuthenini-ke bese khathi esiningi khanye sekusebenziswa ema-transport, sebita abantwana bagibele bakhiphe imali ekupheleni kwenyanga. Kunala ngangasibona isikole esifane saseGamula, umphakathi losemahlathini kangaka, but sibe nesikole lesihle lesigcamile. Labanye nje bantfwana bayafisa, nalaba base-primary banalokuthi nje bajake kakhulu, abanye sebafuna kuya khona e-high school nyalo. Banele ukuthi nje bafuna kuya esikolweni lesihle batohamba khona la kunemasemende khona, banyathela idzaka, sinemthoyile emihle. Ngoba besinesidingo lesikhulu lesikole, abantwana lokhashana kakhulu, uhamba 12 kilometers nakaya esikolweni, ahambe 12 kilometers nakaya ekhaya. Lo thutane bekahamba 7 kilometers kuhamba, 7 kilometers kubuya. Lokho bekwenta ukuthi labantwana bagcine bangacethe esikolweni. Kwesibili kugcine ukuthi labantwana ba noma baya esikolweni bafike balale bangaseva lutho, kube nje abantu abafeyilako. Indvuna yemcuba emphakathi eGamula kaMathenjwa Masuka Mathenjwa utsi lesikolwa sitothuthukisa lo mmango. Thuthukisa indzawo yaseGamula kakhulu, ngoba ngalendlela lesikole lesakheke ngayo nangendlela lesingiyo sitikhandza kwathine singakhoni ukukhuluma kakhulu ngaso ukuthi singathini, kepha-ke kule ntuthuko sikhandza intuthuko ihamba embili. Mathenjwa uchubeka waveta ukuthi sizathu sibe sekhatsi nemakhaya kutsi besabela umgwaco losetshenziswa maloli emoba sikhatsi lesinyenti lokungadala tingoti kubantfwana sebashuba umoba lowile emgwacweni. Etindzabeni kubika Thembelihle Magutshwa, Tfombe Ngithemba Shabangu eGamula. Libandla lelengamele temvelo i-Eswatini Environmental Authority litsi-ke emaswati akawuhloniphe umkhankaso lohlose kucedza kusetjentiswa kwemaplastiki kute-ke kutsi imvelo yelive lakaNgwane ihlale ihlobile. Lokho ekuvetwe ngumchumanisi waleli bandla nesive Belusile Mhlanga. Ngenyanga yelweti kulomnyaka, indvuna yelitiko letekuvakasha nemvelo Moses Vilakati yasukumisa umkhankaso lowatiwa ngelaphatha sakho nawe, lokhutsata emaswati kutsi angasaphathi emaplastiki uma eya etitolo letikhulu telive, kepha basale basebentisa tikhwama. Libandla lelingamele temvelo kuleli liphume esiveni kutawukhumbuta emaswati kutsi lomkhankaso uyacala mhla 4 kulenyanga lesetulu. Umchumanisi welibandla lelingamele temvelo Belusile Mhlanga uthe emaswati kumele abambisane ekulweni netinkinga letikhinyabeta imvelo yelive, bacinisekise kutsi lomkhankaso uba yimphumelelo, live lakaNgwane lihlale lingulelihlobile. Lo mkhankaso-ke siwubita ngekuthi iphatha sakho nawe. Lo mkhankaso-ke lena uyingcenye lenkhulu yemkhankaso wa Clean Eswatini. Besikade sihambisa nanakwema-stickers ema-public transport kwekuthi abantu bakhone kufundza ngalo mkhankaso etindzaweni lapho khona timoto tekuhamba tihamba khona. Kanti futhi-ke besikade sihambisa nema-pamphlets lesiwanika sona sive kokuthi batokhona kuthi noma sebafika ekhaya bakhone kubatshela ngalo mkhankaso. Kanti futhi-ke bekukutshengisa nje sive kuthi phela kumcoka kakhulu ukutimbandzakanye nawo lo mkhankaso, ngoba phela ubuke kokuthi imvelo yethu ibe ngileyo lehlandekile, lokusho ukuthi ngesikhone kwenta loko nangabe sive singakasibambisi. Ngemnyaka wa-2030 kubhekeke ukuthi live lakaNgwane libe yingcenye yemave lahamba embili etindzabeni tekugcina imvelo, kanti-ke lo msebenzi uhambelana nemkhankaso lowasukumiswa ngenyanga yakholwano kulomnyaka lohlose ukuthi live lakaNgwane lihlale lihlobile, i-Clean Eswatini campaign. Tindzabeni bikade emalangeni, Dlamini namuzi Mkhonta eMbabane. Asikuvusele ngona lomuhle, siphinde sikwamukele kuto tindzaba temidlalo. Ikhethelo lesive lema-under 20 selinqobe umdlalo walo wekucala endzebeni yeCOSAFA yema-under 20, kulandzeleka ukuthi lishaya likhethelo le-Angola ngeligoli 1 ecandzeni. Ligoli leSwatini lishaywe nguMajaha Sibili Ndlovu, kanti-ke lo mdlalo udlalelwe eGalvandale Stadium ePort Elizabeth eNingizimu Afrika. Emdlalweni wokuqala ngaphansi kwendzebe yeCOSAFA yema-under 20 lechubekako eNingizimu Afrika, likhethelo lesive lithwene etulu nelive le-Angola enkhundleni yetemidlalo eGalvandale Stadium. Esigabeni sekucala lamacembu lamabili-ke akhombe kuba nemandla, kodvwa-ke kude lelikhonile-ke kuthola ligoli. Esigabeni sesibili i-Angola-ke icale kahle lapho ikhombisa kuba nemdlalo lomuhle-ke, kodvwa-ke kayikakhonike nalapho kutsi beyingashaya ligoli. Nasokuseleke imizuzu leli-13 ukuthi uphele umdlalo, licembu laseSwatini-ke lithole ligoli lelihle lelishaywe nguMajaha Sibili Ndlovu. Licembu le-Angola-ke libe nelithuba lekulinganisa ngesikhathi Nompembe kayikhomba emlotheni kwaba yiphenathi, kepha-ke badlala ngalelo thuba-ke base-Angola njengoba uyigejile-ke leyo phenathi umdlali walo-ke live le-Angola. Umdlalo-ke uphele ngeligoli 1 kuhamba imbili live laseSwatini. Umqeqeshi waleli cembu lebadlali labangaphansi kweminyaka lengama-20 eSwatini, Velekhaya Mthethwa, uvete injabulo yakhe ngendlela abafana bakhe labadlale ngayo, ekakhulukati yena-ke i-goalkeeper lekunguNkosingiphile Mathe lothole umhlomelo wokudlala kahle kulo mdlalo, pheceleti a-man of the match. It was about time because they've been dominating us for the past years. So now we waited for our chance, which we managed to utilize. But basically we tend to manage them to take shots from afar. We didn't want them to be bringing crosses because aerially they are very good. So we just had to be good defensively. Kanti-ke umqeqeshi we-Angola Henrique Sorinho udumise abadlali bakhe ngokutimisela, kodwa-ke ukhale ngendlela bonompembe bebaphethe ngayo-ke lona mdlalo. It's like a football. So Swatini were the happy team. So they took the chance that they had and they scored the goal. Kwanyalo live laseSwatini-ke lisahamba embili ku-Group C ngamaphuzu lamatsatfu, kanti-ke umdlalo olandzelako utawubona i-Angola itholana etulu neBotswana kuyo-ke le group litawudlalwa ngelisontfo, bese kuthi live laseSwatini lithola netulu neBotswana ngalesibili. Etindzabeni temidlalo ngengiyani Msibi, umbiko uhlanganiswe nguFabrice Msonera, tithombe tichamuka kaCOSAFA TV. Ayinini benkosi lenhle, atiguce tensimbi ye-7, singakabaleka siphindze sibuke nadi bethamba phambili lomuhla. Umcondzisi wetemnotfo eKing's Office Lizinyane Lindane utsi kwakhiwa kwemall letawakhiwa kaManzini letawubita 2 billion emalangeni liphupho lengwenyama inkosi Mswati wesitsatfu. Liphini landunankulu litsi live leSwatini liyathokota kutsi sekudute kutsi kutholakale likhambi lekuvikela umkhuhlane i-COVID-19. Kanti-ke ngakulokunye, liphini landunankulu litsi hulumende uyadiva tikhalo temaswati kutsi agagule tekuhlukubetana ngetebulili njengesehlakalo, kepha-ke kunetingoni lekumele tilungiswe kucala. Maswati amahle, tiyaguca tensimbi ye-7, kantsi-ke tensimbi ye-8 titawulandzela. Sesiphuma sinishiya nelizinga lekubanza nekushisa lamadolobha kitsi lakhetsiwe lakusasa. Ngaleto sithi inkosi ayithele umusa emakhaya, nisale kahle. Everywhere you go. MTN. Simo selitulu nilethelwa baka MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. Everywhere you go. MTN. Simo selitulu benilethelwe baka MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. Everywhere you go. MTN.